Anam dan syuk kalat ia ka Shillong lajong bat kalang sning. Ban ye oban qualify rangkat sya ke quarter final. Hakane ke Duran Cup ke Bashispa Live Sun Edition. Te perlok bantip company anak ke ikadaw. Sapit hadu bukut kene ke video. Te hoj perlok nangkong kaladon kata ka jingkmil ti ni kata ka jingkerman. Bah ke grup E kebedan ia ke Shillong lajong bat kumjuru ia ke langsning. Kadon kata ka jingkerman bah kene ke grup kila ban ia qualify baro ar. Sya ke quarter final. Lada jia bakalang sning kan job ia ke Shillong lajong. Bat ke Shillong kan longkum kata ke best runner up. Han ray mentapat kal no kata ke jingkerman bat ke jingkmil ti hakene ke grup. Bakin ya yok lang ban ia qualify sya ke quarter final. Hadin ki risol jingel ka jong kiwei pat kitim. Ki badang syude ban ia lekai. Oi kebodalan kanam dan syuk ke chance wala da ka job nrulonot ia ke Karbi Anglong. Hanray day ka Jamshedpur kabalala ban job kaput nrulonot kul ia ke Indian Air Force. Kabalapan kelas ndon ia ki jingkeng. Naki grow paper. Bat kabakanehi ka jingel kai kabalapelong ia ke Shillong lajong bat ia ke langsning. Bakin nam ya yo ban ya rong rengkat lang. Sya ke quarter final. Namar haki jingkeng ki ba menshwa lakminti bakin yo rong baro ar. Wat lada jia basyarem ke Shillong lajong ha ke langsning. Hanray mantapat kinam ya dan latsyu bandrong baro ar. Batang ke wehi kin la bandrong ha ke ke grup. Kabaya kerai kabak hadu ansashim mantahi kamit kat kibala panjon. Lada job ke lajong kamut ke lajong kan qualify. Lada job ke langsning kan qualify. Namar perlok kumbangi tip hiba ha ke Duran Cup tang rutli kitim kin qualify direct. Kita ki group winner. But artli anjit na kita ki best second place. Kiban la ban qualify sya ke quarter final. But bahabangi pa na ke group A kal dan lepa ke East Bengal ke baklain pa na ke goal different. But point kala kamai. Bahkan long ru kawe na kita ki best second place. Na kaliang ke group B tang ke Army Red hi ke ban la ban qualify sya ke quarter final. But day na ke group C hi ke ba ke Jamshedpur ke la ban job put nrulonot kul. Ka ban don pa ke chance ke ban long kum kita ke best second place. Hadin ke East Bengal. Namar menta kala kamai 100 point. But ship healthily ki goal different. Nakaliang ke group D tang ke group winner hi ke ban la ban qualify. Kat bahabangi pai pat nakaliang ke group E ke badon ia ke Shillong lajong bat ke langsning. Ki badang don ia ke chance ban qualify. Hakane ke group ru tang ke wehi ke tim ke ban la ban qualify. Kata tang ke group winner hi. Bat lada jia bagi khat shibit menta kemit. Kandai tang ke Shillong lajong hi ke ban la ban qualify sya ke quarter final. Kalang sning pat kandu. Namar kan yok ban kamai tang san point. But kila don lupa kitim kibalala ban kamai 0 point. But nakaliang kalang sning bakan yok ban qualify kadai ban pelim ya ke Shillong lajong. Ke Shillong lajong pat wala dai khat ne job kala qualify lepa. Handrai lada ke syarem ha kalang sning ke Shillong lajong ru kan sadu. Nakabenta ki update thamai. Wat nam klet bat subscribe. Like but press the bell icon.